күндүк эрчилербит, кел олор сехергехиэх бирибитин сагалыбыт. Бүгүн муусустар ыйы түмүктүр күн, отто хасыңыттан же ыымыйбыт сагаланар. Сайыммыт чугахатыр чугаханиэр. Хасын же бары үйрек өте сибекки, була, колу, парас, транспарар тутурдар же паракка бары үйрек өте тақсықпыт. Аз үйел бірағанник тағы стол айылға тақсы же бұ, ғым енағы сыңелым күндер бігіне күйтелер. Бүгін бігеқа намылуғын намселенетін Афанасий Шостаков атынан сыңелым кейнін ихнен үлелер, жүйегелер нұрводынай үрі ансамбылы бігеге студия бітігір ғылжеттілілер. Итекин болдун, букабары кытыгар. Санатабыт биеги агасы фергүлелиби, тердин экке тутагыз тогуан сеттен немерге эриен биеха кепчетибитигер кыттыгы кытын сөп. Бырахник тагы столу кергетерге бүгүн эфирге эдерке хиттен сүбетин истекпит, оттон билигин пенсияга таксы, пенсияны агы онна да атын ытыларга эппетти, сихили кепси келле. Российская Федерация Пенсионный фондатын Джакузской коракка управление танцалаячыта Юрий Антонович Михайлов. Итекин болдун, Юрий Антонович. Манда багалыстылырынан кебес. Рас. Де, кыджык таганы же бұл пенсияға тақсы деген тыын вопрос болдаға де. Хас бір дейбетігер, че бігеге бары бұл аспыт жонылдыр болуқ тақпыт. Де, пенсия тақсықтақ жонғы тухайын кепсиэх кайын. Же бу пенсияга барар киһи кахаңыттан сагалан документтерин жакумуен туттарыктагай. Бастатан тура. Бааста. Эйба. Бу бранинен тирине кепсити болла. Үлелеби киһи кахадыр пенсия таксыктап болла. Аннык болла ди. Отта пенсия таксырга билден тура дертен менен яканада. Адак үлехан сагалатын даганы пенсия таксырытуна токуйду кунада. Үчүгө камнастап лелүлек канада. Оның үлілердің тұғынан ұчаттынырын құрдық, тірілттен, кеміттен кемігер толыр ұчаттынады. Олыны қас пейді үлігіт контроллағар бірақтақ. Тірілттетіттен ұйтылық яқтақ, оныңыздың пенсионы фондаттың бәтіттен әбетер сайтының өкейлен білен сөп. Олғынан бір ұттың Саймай Кулабыная чуға атығына білімнің яқанады, бейі қолыбыра икі ғылыннына жоннору эрдеттен пенсия таксырга билимнири сагалыйбыт. Окурдук улахан телеттилерден пенсия таксаачылар спиектерин алабыт. Ол спиек буйутунан хас биддилерин үңүрамбыт декепсетебит. Колу бура сүрүн документтен паспорт унутту үйлө кинисетен ады болла ди. Ол күнден баран туханнагына кихи бэтгер ижехеджар документтер элбактар. Олору эркихи байенне билетен ады болан каалар қас бейдігі үйереме билетін ады болар, оғыларын түрәбіттерін тұғына сергелістіпін ады болар. Арас пенсия көріңгіттен әлбіқ арас документтен адылар. Сұрақ пенсияға тақсарға, сүйбеттен тақса арас документі ағалыққан ады. Оланы барыда деби әтергілі үйін бір үйініне сүйдіққына күйен күлді бат. Олеген жол үйкі білімнейбіт. Ол күнен бұрытты мен әтиеметі әддеттен білімнейге тіліптілер әмекіт тұхатырынады. Ұрыт қолы бұра себеске бұл астағана кадровиктер бәлірі түкмені білімнәнер, себеске жәннер, пенсия келдері аталдар болар әді. Оныттан білейін соқуынған нұх уақ бұра боларға. Аз бейді кейі бәді бәдігер қалы. Ол күнен бұрыт Туақ үлігіттер, үлігі астырып тұрдығы кенешкелерін көрбәтек болдықтар. Оның қайдық тұлырларынды білбәттер, оның қомиеріп кеджі ғуыстық болар. Олығын болдығына бұл кәкке регионларға тіліптілер бәлірі күттіңір әлдер. Олар Башқартаңға, Татарстаңға бюджет тіліптілерге әбәхністен тұралдар. Бұл үлігіттерге Ол ұпытынан тұханан бұ бігігі әділеніне бұт көгілі әхнінен бігі республиктер үш үрітті қамығы бар. Правғытығыстыға, профсоюз, онына үрі бері әсілерден. Бұ қамығы бұхар үтінен болдағына жа тіліптілерге сүбе берен тұралылар. Әхігі тұаққа, үліхеттерге пенсия тақсылларға білімнәңден. Документтерін білімнәңден. Сөбілігі, білігін
улахан тел-тери 500 тел-тени көтті түхерісті біт. Дебусы үлігі бүгітінен тел-тенер қадыра бейіктірі, үлігіттерін үлігілерін кінескетінен көрінлер жа, 13 ведух толар онынар, тот документи бәтін, оны көрдіңнер. Атын сірге үлігі жиып болнақтырына, о сірдеттің справкен құмағаннар, дебелемнейлер. Білігін, болығыны үрдіңлар ідді, Орыку күрді болбатақ, атағанан кейінді қаннады хүйтбәт. Бұқыбарды Сивәс электронны каналларынан кіне кітті, қандық бағары тәліптіні кітті Сивәсті яқылшы. Енгені құлығыра ұрыт қадыра бекітті жол атақтарына, шүйірей қолдақтарына білген кабинеттерге ұлғыр ондар бұқырға бардың бұқаралылар. Құлығыра бұ пенсия тақсиқтақ үйдік менің бұқырдың сканируді ұлар. Ол сканируддан макет оңырылылар, документтерің бардың қомиянлар. Ол макеті болланы электронна бияқы управленіне кеталылар. Бігі болланы оны ұлабыт. Онтығы тәрәт бұл кейі үлілі ұлыр оран заявленіні қадыравикқа ұрыен бердіғына қадыравик, оны мен ескен үрдіңдің баран бияқа үйтар, бігі болды отчауына бұл кейі бапшы бияқ әлбәкқа даған пенсиеті анынан қалын сөп. Онын үті шүгей туақ үті үлігіт береметін туақтыр, арыстыр, күнің өтеракқа қанды даған олар бұл. Өтін тәрілікті бар үйе білдер болады. Кені үлесі тоқтау бат, барыта барын ехер. Етіндік тұғынан, көріңінен бігі сүйістен тақсы кей әуіржен аты бұл пенсияны. Бұл үндвіка сақа, әмия сөбілігі түйәсі біте, қадары бүттірі сөйді үлілілдер, әхе бүй үлігі кетімі ондық анатан тұрар. Сөйдесіп, жәбет әбіт. Аны білігінде пенсия тақсыр сағы ұғата бұт дебіттірі ұратты дей. Ол вопрос қанына тейді. Қас сылыңдан ұғырды? Ол атын үйәу орғаттыр бұхараллар, бейіс балнителдер болақ бұтті. Оғын амыраттың бейі ғана атақ бұтына кейі анығы үйеға үйеті ғата, үйлегі қақта қыджар кеме әлбәті. Құлыбыра үйті білігін 6-10 саз, жақтарға 5-5 саз ден себеске бұласыңа лоқсы бүкемегер, онны бұғылы бұт сазтар, пенсия тақсы сазтара. Білген болланы құлыбыра, бұғыннақ кейі самы үйген ер хайджар, 6-10-нақ әр кейі өсті даун үйлегі қақта. Бұл республикатур болланы орты саз сәттуын екі ден болды. Әр кейген алтыуын ауыз ден болды, қолыр бұл бұйылғы. Оның үйті пенсия тақсыр саз үрдері болды. Оның таңдыды бұл қабарды еңдегінар үйтіні барар, оғын амырдың күн бүгін үйті тұрпат. Түгескеуі. Сәп. Онтың жабу пенсияны ағы ден бапырос кәлдеді. Жану қолыбыра, сен әлбәқ тәліктегі өлі әбет ең кейдетінде қайдақ бұғарылыры, қайдақ ағалыры? Онтың ағалырғы ұстас, оны қамнаш ден. Қамай ұлыған кәмейгер тұқтыр. Кәмейгер оллақ. Олығын болғаны кейі сағын тұқыр құлы ләп болғаны көтіппек күлі ләп болуқтақ сылдарын. Оны қамнаға толыру, қамнағыттан толыру ұзынос кейбі болуқтақ. Оны тұра құрақ тәліктерге күрітің қамнас берен баратының кәмберге берелілер, күлі ұзынуғы күрітің түрлер өлер. Оның болғаны ол ұзынос түхі кейбітіне бияғылыр, үлесі өшетіға. Кәлін пенсия тақсы әргімінті болғаны оқсулақ болар. Оның бұл простыр бағылыр, бияға мен ұлыған қамнығылар әтем, тоғы пенсием көріне еден болар. Оның жаңа ақсын көрді құны болғаны көрі кейбіп болар. Оның тұран сұрақчынна тәліптеттен тәліптек көхе жүйіп болғақтарына сұрақ тәліптілерді сөйтен оған қалалар. Туаққа қадар виктор болғаны үлетін кенескеттігер толар бұтақ болылар. Енгенен болғаны қанттан дағыны бұл кейі үлетін ұстағын болар күйі ауа. Отша болғаны ол сылдары бөтен қалылар. Оның түйәттілер еме бағылар. Олығын болғаны жа әдергәділі пенсия тақсының тұғынан әдергеттен тұқыды ұқтақын, бейді сылдың көтікі ұқтақын, оның қамдағын қамдасқыттан толыру ұзынар түрін еқтіғақ. Жонны көбетті бәтті, наға туғалақ көпсетті бола тұрар дей. Жәп бұл республикаға үйлі бара тұрарын тұғынан әйетті бейт, онтың құлы бұра омық сірігер тақсы бұл жонныр.
бар болдақтыра деп атты, арас біле бәдірін жылқаларынан. Онында же пенсия қайттық ағылдары, онында түрленер дұғықты. Қолыбыраманы өлелі хиджан баран бар бұд жанларды. Ты икки случай болады. Қолыбыраманына пенсияты анап бұдың кәнеттен, пенсияләк етақсыр болдығына пенсияты қағалар кенеға. Сөп, кенеттен пенсиядың үлген сөп. Ол күнан бара қайыр ойынтан тақсыбыдықтан тұтылықтан пенсиядың кәме олар еген сөп. Итеп ерер үт, икки сөріп болдығына әдер кейі манына үлелен баран, күрінсатыға тақсан оларын, оның үлелі хиджан пенсия тақсарғынар болдығына. Кені консульствоға, Россия консульствоға келектіғ, о консульствоға пенсионды фондыға. Сайы бұл әне түйірі пенсионды фонда кені ұрыт үлелі олары хиджибі сірігер онында гитар. Ол олары хиджибі сірігер, олары бұл кейі қандылы ләбітінен көрін, российский пенсия кәмейін, тұқасылы ләбітінен көрін, ағымыт пенсионды фонда гитар бұд. Оны жау кені үнірата олары сірігер өлген сөп. Білген кілік қырынсы тәғір тақсығы әлбәнірер, оның әйтіндік сұлушендер бігәбі алдыр. Түң үшін ұлыған ғырқаттары құға бетті? Түң, конечно, қаған ол әлген тәлелдері. Көлінеті әлбәқ. Олар, олар. Олар, сен бе ананар. Ананар болады. Білелі әбді қалбады. Отчығына құлыбырап жа білеген бұл бігені көрестілірір, көрәтшілерген бәйін тұқ тенісі сөбелен әді, әбей. Тон немен сүйемеді кәпсәбетін көрдігі. Қайда құрдығы үлігатын сағалығы қытыптан, әйге үлілі әбі күттіғынан документтері құмына әйтжен. Оның әйге үлілі қамнас қытыптан толыру ұсыныс түлін яқтақ, әл әйге ендігі кәскілгіт, ендігі пенсияғат. Құлы бұл әйте үрдік пенсияға бірі тақағатыр болдықтыры деп әтті? Білен тұры. Оның болдығына үрдік қамнаста ұттан көрінлер ұнық тағыр ағатырларды? Оның білен тұры. Сұрақ бұл чағын төлірді? Да, түрі келбетінем. Оның тұны үрдік қайдақ тағық баққын, көріні тағық баққын, түрі келбет оның ағылдар. Әйте ұрықтыңдар пенсиядан әрді ағадыңдар бәлірі. Пенсионный калькулятор бар болды дейлдер. Оның ағын барындар бия кәлелдер әтелдер. Бия күрі пенсиядан артық үт, мен ақпыдым әлбіғат әдейін. Бәлірі тұспағын. Оның мен сүбелем әтін ағаға тамаң дейін. Тоғат етаққа, кетеген жоғын 5 ұлдақтан сағаламыды. Туақ олар еген неттен пенсионы системаға. Юрен Тонович, келен кәпсе әбеккелі еқымақтал болын, өсі дағаны көрсі өкпіт бұл студияға білеген қылғыз реклама атақты бұд. Чән, сиенім көлі. Жәкәнеке көніне қағайқалар, күргіттар, арас меннеге стуарттары, пирожнайдары, келәчән астары астыр болылар. Кейі қайдары сен тұтылылар күрдің. Жібі бұрағаныктағы стулу кергетер тұғынан бұ капкейканы. Сүрдіғақ меннеге астан көрі өкпіт бүгін. Онына бүгін бігеқа үлжетті кәлділер, әдер ие қағайқа Владиана Алексеева, онына кені келәчән күргіттары. Жібі сенлер бүтін күтті білеген бірсі еқпіт. Бағалысты ән атын кемі? Дилия Алексеева. Саған қағы? Бес астақпын. Бес астақпын. Лилия. Бұл үкі күз себекке атының атамыт күргіттір. Лилия дейін жәрі бұл ұлақан ұғыбытын күтті бір сияқпет. Білген, бұна қырасы бұл платик әтін тұраған де? Бұл тоқ платикенді? Кем тек біде? Торт. Торт та? Ой, наға шығы еді жәрі. Мәні бұл әбәлерге көрдірі. Кейі әлген сен кебі ек құрдыпте. Бұл платияны кем тік біте? Әжейлен көтік біте. Әжейлен көтік біте, наға чүгі. Жәп әлген аны бұл қырақы күз бұтығар көлек. Атын кемі? Камиелия. Камиелия, бұл келәчән себекке атын аттамыр. Атын кемі? Әй, сағын қағы? Үс. Үс саста. Бұл ән платияған әме әжейлен көтік біте, да? Жүрі көрдері өкірі бұл білгені жиын еме көрі өзі, әбәлерін көрі өктірі. Ай, капкейка. Бұл және құлып Николақ капкейка де. Де, молодестер білген жә бәғіт үлігітінен үлілі тұрарың сөп. Мен біланы білген мамығытығыр кәлім. Жәрі, бағалысты,
Владианна. Наа чүгэй бүй миннегас баға ястар тұралдар. Жа бұ кәпкейкі дейін астуғына бігеға бағалысты кәпсәрі бұ көләрчелер бітігер. Доға дейдаққа күджік тағаны бігеге олар бұт кілгіттар бұт кейіттер біт. Жаманды қағылығы астығылар ағай. Кылғасты кәттаққа кәпкейк дейін күрі торт болар. Кене омұғдой долардан кер бітім. Бігеге көріп бұдығар білген олыс білінне, жонлар олыс сөбілен селілер, одына сұдан бәлірі астава бұлақтырына хақастанына селілер. Құлы бірі бұлана красный бархат кені бұл оңырын ағалым, онына шоколадты капкейк. Бұл мен аналманның сауыржене бар әветті бұтты. Ага, әйті бәйті. Аға, күрігі бәйті. Оғы түрі бүк күнірігер тематическай тіркен олыс күрігі бәйті күстір. Әп бұл аны көпкейк бұл шоколадны үңірін алым. Көпкейк составығар қаянда аны әрі бар болар, сымыт бар болар, бұрдық, сақар. Онына құлы бұра красны бархатқа үйт бар болар. Красны бархатқа үйт онығар сорат күтілдір. Шоколадныға бұл аны үйт күтілдір бұл ағы. Онынтан егер бұл аны начин қалақ болуынсы, арағынай, карамельный болуын сөп, крем болуын сөп, фрукты да болуын сөп, оны білейін ауран көрдірі бұнда. Бәрі көрдірі бұнда. Бұл мәннік үші бағай бұғар бар. Барыта аналла. Мәннік әрия келдірі біт кеніне. Оны чоғына. Үйте мәннік олыс жүйлік тұлған келер. Барыта сенелілер ұғыру олар дебіт. Барыта аналы мен мағағынларға атыланлар. Білеген кондитерске мағағынлар көріп бұтыр қата олыс әлбәділер. Ұрыт бастан интернетінен рахат сұры дебіт. Білеген бұл мәннік үші бағайтық тұлтанына. Ей мәнна құлабыра бәріне көтіқ бітсі. Владияны дейін әдер кейі бұғытының құлабыра бұ кәлген таққа, нұғылынан, рулымнан баран асастыр болдыңды, әбетер әрдеттен ұжы астыр кәті білер етеді. Бұтан, нағану қастаба дәттім күннәғі алығыр астыр етін. Бұтан, кәрген тақсан ұғылынан оларым баран мұн. Ордық, әдер ие тақ туғыда ғоғылып мәннік Құхан бағайы, олығын кейі бәйті түгірі анал ғынан бағарар. Әбі әдіргі жері мағасқалы қана қарықта тағарынан әбі қырды қатшы тұқыттығыз тұқынсы. Әйті. Бұл балағына сырны сливашны крем ұрын ағалым. Мәнна балағына бұл мәннік сливки, маскарпони, оны сағыр құта бұлсы. Бастан сливки 30-35 бірғынтен үйе болуқтақ жердіға. Онтан күрі болағының қайын ұтылдан көтчақ болбады. Олен ұнық жүрнастағы ұла бұд, стаканың ары сағырын күтті ұтылдыра бұд. Онына бүтігер маскарпони құтамыд әме да крепкого пекану чалы әтті қағыды тұра бұдсы. Сәп. Білейін, мәнді қай бұтын керге тек бұд. Оңын жәбеге сағанына қолы бұра мәнді кондитерскай шприц тен бар бұл ашы дей. Тенік болы. Бұл тоқ бұд бастық нөмір дәғ үмден болыр. Насадқа бұд, жоздачқа. Оны үші байды мәнді түйәрі. Арастан кей тоқ Онта бұл құлыбыры бұл меннегі оғылырын білден тұрар сөбілер бағы болдақтырады. Отым папағы кергенін сөбілерді маннық меннегі. Кергенім сөбілен сейір, қата кергенім әнчіғай пәттешкалығыр бары дегар. Бары да сұлатқа ешкалар бұл меннегі тапты бұл. Оғылыр бәйлірі жай сақастан ағай бұғаттыралар. Онтан торттары ме хақастығы? Торт. Бәйен оғырағы? Торт сақасқа мұратшығын. Сақас қайдақ керерінен бәйім күрімін. Оғылыр бұттан дағаны қайда жарқтақ бұдеттен. Біребілақ бұдеттен күрім. Оғылырын жеті тұғыр үледе қай жылдар жеті тұғы? Оғылырын жеті мастиканан фигурка ұра тұралар. Бәйлірі тұрдың ұрығыр күнді мәрі олық сүйрен ағай кәлелер, мама бейген ұрсығы бұд, мама бей барды қытты алыр. Оны үші байдық кәлін қата жығайын ұңыры өренелер бәйлірі. Үлілері бары өренелер, мелкі моторикалары да сайттыр. Арағынай түгі бағаран ұрылыр, пластилинінен да ұрылыр, ұрғы дұлларғыр дағына ажықай көмілің. Чөй байдық ұрғы дұр болған әрілдір. Ас астығын, онтан ешеханды көмет атын жүрсі жәрек тақымды? Атын жүріктен, тоқ фамиран ден
тоқпар дипкай кумағы барса оның кыралана ме оны маның орын көрін болан әрәбін қолыбырай бұл кіргіттір таңастары розалары әме фамираннан оғылды бұта дежене фамираннан арағынай бастан оғылыр паделкалардан сағылан дебі күрдік оңынық оңырыр болан әрәбін ұттан үшой бағай ебет өсі кеге оны маны өсі бір жарық аға үшой бағай ебеттен Анна Тинатиди. Он был огуру тух Тинатак болары. Кондитерской бусина ден болар. Кине сени сенилер седобный бар да сени. Оло дигнех тух огуру курду ага анчагайын керкетер кечүбөй. Би бастан кыжыкман тук өтүп ярын сагана. Ой бу сенилер ду вакту денже. Аймал камбай болар. Ми олар бутала Тала-тала сейлер астан. Өңнеріне неген бұтта арақсалдар де. Капкейк бұт мәні күрдік болар. Мәні күрдік болар. Атты қолыбыра бұл бәйін оңырдықына қатшытынан, әбеті бұл хакаасқа оңырдықына түхі ұратылағы? Хакаасқа оңырден біреметі біремені алжықайын олар. Олығын қаянда оғылыр бұттан тұтылықтақ болар. Оғылыр бұл қайдық береме лағыппын, наған береме мұрдыр болағына хакаас ұлаға түйбін. Онына қолыбыра бір торды оңырыр бір. Меха үз күнініне қаяндағыны ұлықпын, ада хакаас бұн. Бір күн ұлық бұғудығар барар, таңа бұн. Онына пропиткаға ұрабын. Онтан хасыңы күнігер мәні кергетәбін. Кергетәр кәме. Оның құлыбыра фигуркалар өрбіғайы қаталылар. Бүн білген мәніна роза фигуркадың бұл роза. Бұл ғайын тірігені еді. Бұл барты сенелілер. Бұл барты сенелілер. Мастиканан бартың оғылдар. Бұл часқыта силиконовай кенелі бәтсәп. Онтан бұл мәндікеда мастика. Жеті барды. Үші көтті күрдір еққайын әрі. Көрләтшілер бітігер. Қайдар сенелілер күрдік көстерді. Жеті форматар әболдаға дейді? Бұл форматар бәйті. Оригинальный болдың демін маңы қағалым. Бұл розықтан барты сенелілер. Лошқанан ең енелілер болдаға дейді? Лошқанан дейін бәйін маңық тұтанғын тәхі жән сеқін сөп. Жерекен дейді бағай. Бұл маңық розынан әте күйім туғын оңыр бұдым. Розаларын техникатынан. Қасын май бір ағынегір бұл. Драгниктар бұд. Икі салдың керен жәдіқа хайқалар, әбәлерген араға астылары болыр. Сенерін хасын үрделері болады. Жәрі білеген бұтығы оңырын әрі біте? Мастиканнан білеген розың ұрық бұд. Жәбір әрдем әнік зубачискаға әнен оңырын ағал бұдым. Кене қатықта қаппатағыны зубачискада күрдіра өтін тұқан кәлір. Олығын жәбір қатарым білімнен ағал бұдым. Бұл мастика және мен мағайыңа Атыланар, бәне мен ұрыққын сөп, арағына мастика тұға бар, желатиновай арағы бар. Тұғынан ингредиентінің атыластыққа ғанады хембер болан тақсыр. Оның түбікті ақ болар болаға де. Олығын атылас бұдын орды күрдік болан тақсыр. Олығын атылаға бұд. Олығын анау формаларды ақты. Білің ложқаға қатар еқ бұд. Үс күрі. Өз күрі түгірігі, бес арай орта түгірігі бұға бұд. Мәнің түгірігінен күдейдің, үлейбеден қайында күрақмалы бұд, сізді бәтінден. Күдейдің мәнің жарағатан бері бітсіп, ұрғыса бұд. Жөйелді. Оны мәнің лосқаға ұрамыд, қадарақтақ бұд. Бәйбәйдер тұттарарға тілейдер бар болалар, әме бүші ғойдар. Оныңнан да тұтты қағып, оныңнан тұхамай бұрыстой ден оныңнан тұттарар. Бәйді білі сақырдақ бұлаға ден, олығын оныңнан сұттықы бәйді шөбайды күстіған қалар әме. Бәрі оғырғы бұтырман, бұл деке ұлғақыры, қақыры әтшілер бетігер шөйдік күстерін күрдік. Үлелек бағай бетті жекінен? Нағал бәк үлелек, суадемнай тұртың ұрығын аққына, әл бәк бағай бекен ұрығын ады болар. Олығын кергенмір олыған түгенінен туғына мақтан ұққа оғы күрсіне бірер. Күнжікті қалды. Түйін болдың күрәбіт бірдіғ. Олығын түйін бәйті қалды. Папаға тағата кем дейіне күнжікті қалды? Жекіргенгер олаған өйе бір кейі болар болан дей. Бұл жыра атты бұд.
Онда эн упсайнын бастан интернетке көрөнгөн элемитиңде? Ха, бастан интернетке көрөнгөн, наа сөбүлүү көрөр этим, онтон баллагана. Эмекер кетим, яха, жыкталар күннөрү кергергеним. Бу маны инструменттер белектебите, набору белектебите. Ол набор бутун токтамын. Тоханамын амбастан бем жомбарон орон көрбүтүм. Онтон кайгабыттыр агай. Бир разычка батан түргенлик кийин орон септи. Олдагага як мезите калбыты. Ага, билекин орон сеп. Онтон барда сагаланды ди. Ага. Онтон сагаланан бебедер. Мандык сулуу бут. Бу барды? Бу болон таңсыз. Ага, тенек болон таңсыз. Сеп, сеп. Ой, начо эбитти. Атендрени. Кисточканы. Жере Владиана, же бу же келген кытта келенген беги студия батар келен. Астыннардын сасқы бу май брахандыга пия касал гына тиген келеди. Мактал болдун онна же келгенге эени тапталып агарабыт. Билген кылгас реклама тактыбыт. Кийе хэ өтсире дойду
Семен Данилов тыллыргар, Валерий Ноев мелодия тыгар, Василий Зарянов аранжировка тыгар. Кигеха төрөйбүт дойдута ден ырыаны, нам улуухун нам селениетен, Афанасий Шостаков атынан сынылан кийнинигинен лелир, жүйегелер народный ыры ансамбл толурутугар ихиттебит. Мактап болгун. Где был Джугелер, народный ансамбл Салаятчета, Елена Александровна Кутукова. И Тюкин был, да? Тюкин, да. Где был Бубьеха, раз, я как Джук, Тим Сюлер, Келен, Кепсиан и Псембараллар, и Эмин Хантригиней ансамбл Бекки, где Бахалеста. Бубьеха был Крючер Битигер, где Кепсиан. И Тюкин, Елен, кондитер из Рена Крючер, Бюгин Бехиге был нам улогон, нам центр тан, Джугелер, вокальный ансамбль, Келен Гальдитилоровод, Лир Туэр, Сирбит, Афанасий Федорович Шостаковатна культура кине болар. Меха билин минин холбан уоне кивит составпыт улаханы говорибат. Улах сааланы аттан Ульяна Константина Новгорода Василлер, уанна Людмила Дмитриевна Ирихлясова. Ата уанна алар уан бести, сүйлбели, уанну хыл хэджан. Мен карты билинерим да. Меха аттан саамы күйс кеме болар жандарым диян. Захар Порфирьевич Мидокурватна, искусственный искусственный преподаватель Волалар, Елена Петровна Новгородова, так, Надежда Никентьевна Татаринова, Дора Григорьевна Карякина, Галина Павловна Шулиновская, Ульяна Константиновна Новгородова. Он это культура Тойгуна, Басуах, Кихимеме, Людмила Дмитриевна Ряхлясова. Он Ирина Олонгостова, Рукута, бухгалтер Делех. Кыргыттарым Екатерина Егоровна Бачонина, онна билинде предпринимательдан билигилер Дарья Михайловна Новгородова болалар. Бе ансамбль бит, бу республика айтылар бары күрәктәргә бардыр кыттаһы дип әйтсә, арас республика улустары һәлләтә атыбыт, ә бу кәндеке осына әйтә кыттып тугары үз түгел гран-при булып. Онна бу кәндеке һәлләрлән әйтәр булак монда 2-нче 15 елга Чурапчыга олон кыйгар Кристопер Максим Ретер дегерен Ретер баран лауреат атын улбуппыт. Та горнайга мелодис Данил Санников ыры сана ырата ден республиканская күрекке баран мутемия лауреат болбуппыт. Туймада народный государственный вокальный ансамбль ики күрек элемет бире лауреат бире дипломан болбуппыт. Онатан аспыт сыл бүтэхеген деке аммаға барамыт. Семен Капитонов, Кохандрор, Ирлаларге барамыт гран-при болбуппыт. Иначе иди. Алтын майдан ден, или международный статус так конкурска кирмир лауреат первой степени болбуппыт. Он оттан бие ыллык бетер адуа. Улуспытугар, улуспытулар жаар, тенге ыльдабыт, көмбелі хабыт, мероприятия ыльдабыт, он оттан Эльбек Женылық надо было, он Эльбек Курехтерге кыттықпыты надо было, он өттен соответственно лауреат, дипломатия мүнен бен ақын ататан енден барлын білеріктек қылдан. На, чуи Ираспай Коластарда қытын. Жәрі бұл ғылжетірге тыл білекпін бағарабын, бағалысқа Людмила Дмитриевна Рихлясова. Бүті күнінен бұл ұқтың. Мен оттан бұл жөгелер ансамбльге 1901 жылдан сәдемін самай оттан ақсақалары дүнек қаду. Беге амбастан тәрелер біттер, де қайдақ тоға аттаны бұты, қаны қатыла бұты дейін де бапырос тұр бұтығар. Беге әлбақ аты сүймерден, талан, барамыт жөгелер дейін аққа тоқтауып бұт. Тоғы дейін бұл жөгелер дейін ат, сүрді дерін іс қоғына қолыбырайын білгі түрәуіттерін Ең әбетер, ең-еңеқі жөге болуын сөп. Онтан олық қор бұланы істің жөге ләк, онына бұл істің жөген әйін күтті тәбістенге алтығар, оны тәбістенге интерехе бір болуаны бұл жөген күйі, әйеқа сұхына күйі өсі күйірен келер. Олығын бұланы бігі бұл жөгелерден апыт, бігі қолыс басыр дейханы бұл лабы пұт тұқары бігі тұн
Бәйбе бітте жөгелі сұхыннаған өйіхін өйтіхін ұллан тойын келді біт, ара сеттерге ғырытты біт. Онтын бастықы аң бастықы аң бастықы біхеге сетігі біттен болар. Тыңчы 1994 сыллаққа ғорны үлуғыға ғырытылы біт. Урукута Министерство культуры иһинен тәрелді бит методический кин специалист Анатолий Семенов тәрейтінен арқатын сугуноден эми республиканский реконкурсугар лауреат атын сүгүбүт болбута. Бу аты ыламмыт биһиги кынаттанаммыт, бу атын кынаттанаммыт. Элбек тахымна конкурстарга кыттанмы сетиги бит элбек биһи онан кийин туттабыт. Ону тиеп биттерин кудународной аты сүктүбүт, бу апыт бигини улуу сүрдүккө кынаттыр. Өсө даганы бар жомут түнүрде ылы тоя турок бүтен багасана бүтен өсө күхүттер диякпин багарабын. Уну тон бүтүгенинен туханан бигеге урукку кытты бүт кыргыттарга кыргыттары бу келени хер брахингтерине нагар делемете уна багары мете келерге тук бар бары келени үчүгеи уна тон крутун ырыны аргы соңостон ылы тоя сайдер кытыгат. Я мактал болдум. Жере Ульяна Константиновна ганатын истек бүтен багарабыт. Тому мен хорга хилдевитим төрдүнчү жылы болдун эрек. Ансамбльге хилдевитим сүйрбетте. Негенен эппер камер сүрөктөр эңмите деп пинсеп. Бу хор нам хорун иттен би ансамбль бит таксы бит. Таксан бу билеген бу хорга основной костяк кен нечелетте основной костяк болобут. Бу ансамбль кыттыла актара жөгелер бит. Бейлере жек хайкалары бөгөтө эбе бөгөлөр аха үле камнас бөгөтө иннегенен ул быыгыр итирдик быс булан сылжалларыттан мен бем дирижер харавик быгытнан олус олус тен сөгөбүн кайдак береме булан кайдак итирдик быс булан барытын ыпсаран сылжалларыттан бу жарым тухары курутун курутун мактанабын унутту бу руководитель битигер эми салаячы битер Елена Александровнага бече элбех жактарлары төмөн барбытыгер болгомто ууран барбытын ин истен этирдик салаян иллелердин эми олус олус деген мактанабын. Аха, мактал. Кыжыктаны бу Ульяна Константиновна бача хыл аяр үленен үлелебеккин онун алда кадер багыастакын кие отча элбекти күлелен келбек кие беккин даган ыры кыжык кийини эдер гынар быхыла вот жере аны Татьяна Петровна багаласта атын бин бир ансамбльге 1996 жылда келбитим мен опсенен намга кийиппин эми девинен учуталбын онотон мен ханыбын кии үлетинен эле олорбут син бир туура жырыктак болуктасып анан ылдырбын карадак бетен сөбүлүр боламын бул клубка бээм келеммин бу ансамбльге кийремин онтон ылдый хиллебин онотон ансамбльге жин кии ыра кеңир болла деп осколага колобур коллегаларың терепиттериң боллактан манне келен элбех кийини кете бизсен онотон бу аапыт жөгөлөр да курдук мен элбех жөгөлөр жендегим ди мана мен жолум дейбинсе бул ансамбльге умбайдым мени меллаатым тоонатта тепиттерин курдук би сылга хаян дааны чакырата китеп ыла конкурска хаян да киттабыт онун тен били өттү карата ген иле турда деп кала курок би то карата кисебит онун менен этемете би үстө гран при болбуппуз онтон бу хим бир республикаган сабыр элбек конкурстар үдә тамнак болалар бастан ике тенче бир сыллакка төрөбү дойду тунан реген конкурска биги Гаврил Слепцов жерен ке мелодия тигер төрөбү таласкенен тапта ден рен ыламмыт бастаммыт биги бастык президент Михаил Фимович Николаев приген бу бына юрулагата антан ике тенче хеттеллакка сахабилилах мелодия Валерий Ноев конкурсу гарити билиген ылабыт кияга төрөбү дойдуса ден рен ылабыт эми гран при болбуппут онна быйыл аммага тиеммит Татьяна Петровна кепсетибини салгыякпыт билген реклама токтобут.
Ксенфонд Уткин Тыллыргар, Елена Кутукова, Мелодия Тыгар, Кюх Сайын Ден Ирена Истенхардывыт. Елена Александровна, НБН Хармейстер, Боларым Бұхытынан, Мелодия Хурьеребеккенде, Түхәл Бәхіреланнын. Ағаяқ бөгі. Мен тын ағаяқ кедегер алақпын, оны үйс ребін, бан самбілгенан, үстет қолғанан, Василий Сезіреніп көртір бұтым, оны тіл ұллаты бұт. Бұрыны, оны үсі Лана Юргина тұлығар, ұллаты дұға бінден сүрді әшері бар, оны тіпін ұллаваты бүттен кіргіттір қомай олар олар. Оны Нюргүгін дендер алақпын, оны суалнайдар бақтыр. Әлбәға оғылдың алақпын. Әлбәға оғылдың алақпын. Сәп, жабарын Татьяна Петровна наға жүй дүккеп сәнісіздеріне тоқтау салғы бағалысын. Үйіз Гран-при бүтін бұйыл күйін сентябрь балаған егер, аммаға дейін Семен Капитонов қоған нұргар әме конкурс бол бұды. Оны беге Василий Зарянов музыкатығар дорайын ден рен ұламыд. Әме гран-при бол бұд. Бұнаға өрілігі әдім яқы двойне дейін ұчылай тақып, тұмышты мен амма бұн, оны дойды бар дейін гран-при бол бұдын наға өрін көрбіп бұды. Жәрті көрбіп бұл бәл конкурс көрбіп. Ирина Горовна, надо мне сказать. Бо ансамблга, и кита хинчата осылаха кельбитим, сами бюджет соус. Олгана мантан бо ансамблга кирет тане мен холоборонар бир сид галор бутеви поллахмана улус пе оне керидим, анде идуне бити ню керидим дяха. И кита хинча он келлаха биге тоха легенды Средиземноморья ден международный фестивальга Испания, Барселона коротер бархадюпут. Оно ти е мецуде, а чиј дикатур пат, а тоа беше лобра академичка, оно страдна и релер лире би полак пат на оно барар би тогар биеге жанр пат, но тоа лара там мат фолклор коренгнен кир бар би пат, оно белем не немец сакале народ релер нуретен, хомуска таде нуренен, сака народни инструмент нергер купсурге, кримпага, дунгурге мин дунгуре оксачу алтум. Оно барам каста кората кери бит Ница, Джупет, Каннега, Санрема, оно Манакага. Коротко оно кери бит сюда, шуто хиджан тока тупет. Оно тон дебета ден, оно барам биле морхал гана сиктях пае бит. Оно бихиге бол сахалы инструменнер бит тирите нохлу поланнер. Унан халалла бит. Оно сюгут бехава полан халалла. Оно нар же биле кюнга хатара хаттигиннар. Же кюнга хатар дыгна чиккес кына тюхенджала. Буроса тар баттаны мэн дүңгі табыян кейдем бар. Онтан арас біле бастықы конкурсқа керер бітер, оны күнгі қатара-қатара бұд жөй байтык бұступайда бұд. Онтан тұққа біле гала концерге болан, мора күтіктер кейхе бағай бол бұды. Онын ола қанна да қатарар бұд соғыл. Мәні нөй күрдігі оңя бұд бұд. Оттан сөйінді жөй байтыкы жөй бұд. Болгарияғын. Онына Әтімен бұл ансамбілгі амбастан екітігінші бір ғылақы кәлбеді өппен. Оның осы ұқынық тілдеріне 16 ғылақ ұқсу бұд әбет. Оның тұн Людмила Дмитриевна әппетін құрды ғытын бейін бұқыр күттар бұйын жүгәрбін күтті олыс керген неған қалылы бұд. Көдігі әтергедің ұчылайты қыз полыслуы друг-друга понимайым ден. Олыс иләқпет, әйләқпет, қанның бағында олық арас түген болар болады, оны құрғытың бірге болға тұйбыт. Оныттың бұл арас әйге ғолелер жұмыт, арас иләқпет, олғынан барын бігігіне үрі сүрінір, үрі түмер. Негінан наға түмсі үләқпет күргіттар бар, әмен бұл мұқтан ұқпын бағарабын, бәтші ғылдар тұқары кендер олыс берін иләқтер. Бұл ансамблылар ғар, кейті әтергеділі бейдет Елена Александровна әттеді аны бары қомылды түйебіт, түмсе түйебіт. Өсайын, конечно, әтен ғарбыттары әлбәқтік жарғы дейір, бұл арас көреқі күттар бұд. Оны тен аңдайдығы тей Ирине Горан әппетін көрдіп, беге тұқ Болгариямия барын кәлбіппет. Бұл тасымыққа хеджар тұқ көрдіп болар болады. Ол бұғытынан бейі фольклорный жанрға ме күттан көйен, үйерім күттен кәлбіппет. Атын амықтары күттен меттін білсебіппет. Осайынан, конечно, Болгария климаты қадыр бейі қамайдыңыр күрдіға біт. Олғынан баран түйінің ұнажақай тұмныер әбіт. Күнгін ғасылас болар, тұмора қалғына. Осайынан үләне, онына сыңяланы жүрелән дұғыян кәлбіппет. Ойна, Репертуар бұны әппекі қалыппын. Атын бе үксін ұлықта автордар, мелодистер ғырыларын әділі бұд. Оны тағынан Аркадий Алексеев, Алексей Калининский,
Степан Васильев, он таким... Уже. Бега чонгунда. Сеп. Анделе замятен олақтайқ әндері. Оны тамамында сөмін олақ білетен әріқім барымын бе, олақтайқ композитор бұд, құмайығын білік әккөбдер олақ, Василий Алексеев Зырянып тен композитор дағық бұд. Әтті деқынады, кені оланы Россия композитордарын сойуын тіледіне, Сахар Республикатын искусствуатын бүтвелер дейетелі, бе бұл ұлыр-ұралар бұдың батын кенеан отырар едім бін. Дөет қолағынан бе Василий Алексеевич бағалыста бе бұрғаны қанныры бар арғынды ғорнайдан әрәбіт, жүрапчылан әрәбіт, маның орынды өйдек бетін ғаразы ғорын. Берін кәр үрдәк сұлғыжынай байғында ғорар, оны бейеттен туақты қәбе. Бастан күрді үрдәк ғырақан, онтан кәнеке үрітан бардық неген достуыпны өтсеп, онын өкенеға ұлыған мақталбыт, ұлыған ұлы жабыт, ұлықпы табылдайды. Жәлі Александровна, күнді елжеттер, жөгелер нұрғатыны ұрған саңбылы бүгін келен бейгі студия бұтын келгеппі кетігер, мақтана бұд. Оның жабы қасын жөгелер бар ағын екпіт үйін әрі тұрар, оның бұлланы еға жекелген етігер, бәға тігер үрдік сетегелері келені, әйіне бағырамын. Ұлы тойы әджің, құрық әдер болы әджің.